nahuli yung ano. Nahuli, may dalang baril. Ayan, dito yan sa grotto, yung lalaki. Oh. Ayan, may dala. Ayan, yun, naka-disguise pa yan, pinuka, nahuli. May dalang baril. Ayan, papalag po. Ayan, oh. May dalang baril yan, nahuli rito. Ewan ko, may babarilin yata yan, mga tro. Ayan, oh. Ayan. Ayan, nahuli na siya, oh. Ayan yung ano, Mobilas San Jose del Monte, nahuli na. Ano yung disguise niya yan? Ayan. Nakawig pa rin.